Voilà, l'aéroport de Kavumu vient d'être saboté. Voilà. Je me trouve à Chirato pour ce filmage. Voilà. Bakunzi ba B-Info News ndibaza mwatanguye mubona ino video nabanje kubacishiza mugaha mu ruhande. Iyo ni turika ry'ikibuga c'indege ca Kavumu aho mu kiganiro nabashikirije ku munsi w'ejo mu masaha make arenganye nababwiye ibijanye n'iturika ry'ikibuga c'indege ca Kavumu, ndetse tugira amakenga n'amadute menshi yo kumenya icaturikije ndetse niyo vyaje biva muri kino kiganiro cyacu twabateguriye muri kano gatondo. Ni kiganiro nkoze igihe cy'isaha 8 ziburi minota 7 gusa z'ijoro, ariko muraza kukibona isaha 12 z'agatondo ku masaha yahi wacu mu Burundi. Rero turaje tubabwire ibijanye n'iturika ryo ku kibuga c'indege ca Kavumu benshi batamenye ivyo ari byo. Amenshi twakomeje twibaza yuko ari igisirikare ca Congo FARDC, ariko harayandi makuru novuga ko atari kwivumbi. Tuje kubabwira ku bijanye n'iturika ry'ikibuga c'indege ca Kavumu nkuko amakuru yacu abandanya abivuga. Hari byinshi byinyegeje ku bijanye n'iturika ry'ikibuga c'indege ca Kavumu. Turaje tubabwire ukuri kose kwibiriko biravugwa muri kino kiganiro, kandi muri kino kiganiro nyene mu mpira zacu muze kwihangana muhagere. Turaza gucishamo amajwi y'umuhinga asigura uburyo inyuma yuko mu gihugu cy'u Rwanda bumvise umugambwe CNDD-FDD ushize imbere mu matora yo 2027 Son Excellence Evariste Ndayishimiye General Major muzi cyane yazonze yongera anarabuza inyungu nyinshi z'u Rwanda zahora zishisha mu manyanga bameze nk'abakubiswe inyundo mu mutwe. Ivyo byose twazanye umuhinga araza kubitubwira mu mpera za kino kiganiro, imbere yuko ndababwira ibijanye n'iturika ry'ikibuga c'indege ca Kavumu nkuko amakuru yacu abandanya adushikira. Rero kamanze ndamutse cyane mwebwe mese mudukurikirana aho muherereye hose, by'umwihariko abumva no rurimi rw'ikirundi, ndavuga abari mu Burundi, abari muri Rwanda, abari muri Congo, Kenya, Tanzania, Uganda, Mozambique, South Africa, abari henshi muri Afrika. Ndazi yuko mu Burundi muri benshi musasagiye mu bindi bihugu, tutibagiye abari Burayi, abari muri Amerika, ari muri Aziya, twiramukiriza abari Canada, abari henshi USA, abari Saudi Arabia, henshi muherereye. Kumwe mwama mutwandikira ubutumwa mutubwira ati turabakurikirana 5. Tutibagiye abari muri Korea y'Epfo tubabwire ati good morning cyangwa good afternoon, bivana n'amasaha muriko muradukura ko. Jenny Twakodide Black, iyi ni B-Info News. Ndabasabe gukora subscribe mwebwe mwese mutarabikora, kugira ngo tubandanye tubana mu biganiro n'amakuru tugenda tubashikiriza bitari ibinyoma canke bitari ivy'ibihu, ahubwo tubashikira ku makuru y'ukuri tumaze tukayababwira atakibazo na kimwe nkuko twama tubikora. Wakoze subscribe n'ivy'ingenzi, warakoze like, wamaze gukora like kuri kino kiganiro, navyo bituma amashetani yiruka cyane agahunga. Hama ushuza muri commentaire atacurumva ushobora kuvugamwo, uduze imitima n'amashurwe muri commentaire. Hama ikiganiro nukirangiza uze kumviza ivyo twavuzemwo, wumve yuko ari cyo ukeneye kubivuga ko, hama ubivuge nubwo ziba commentaire zibicanke zitatu ziremewe nkuko amategeko ya zino muga dukorera ko asanzwe abivuga. Yes, ni ku munsi wejo urenganye w'igerekezo rya 2026 aho twababwiye ibijanye n'iturika ry'ikibuga c'indege ca Kavumu. Abenshi twababwiye ati bishobora gusanga ari bitero vya FARDC na Wazalendo bariko baragaba kuri kino kibuga c'indege ca Kavumu kugira ngo bashobore kuhigarurana. Irya tuzi yuko bari bamaze igihe kitari gito bahagaba ibitero shuma, ariko ntibigire akayisite, ugasanga barasubiye inyuma ataco bageze. Muri kino kiganiro tubazaniye amakenga avuga neza yuko ingabo z'u Rwanda cyangwa igihugu cy'u Rwanda arico coba cirasiye kino kibuga c'indege cyo muri Kavumu. Nta wuzi ico baba bagamije canke ivyo babigomba gukurikira, ariko hari amakuru ariko aravuga yuko ari RDF yoba yarashe kino kibuga c'indege bitavuye kuko yagomba ko kirasa, ahubwo hariho erreur imwe yabaye bituma basanga barashika kibuga c'indege mu gihe ko bari bazi neza yuko bariko bararasa
ku ngabo z'u Burundi, ku ngabo za Congo FARDC ndetse n'ingabo z'abapatrioti ba Congo Wazalendo nkuko amakuru yacu abandanya ashika. Amakuru tumaze kuronka yizewe nuko iri turika ry'ikigo c'indege ca Kavumu aho twabwiye yuko haturitse ibombe zirenga kuri zitatu, twabwiye zibire ko mu nyuma twakumva yuko haturitse yindi bombe ku kibuga c'indege. Drone zigera kuri zitatu z'igihugu z'u Rwanda zasenye ikibuga c'indege cha Kavumu ni muri Sud Kivu. Ubu n'ubutumwa twarungikiwe n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye bikorera kuri izi nkuru ziko zirabera ku butaka bwa Kongo. Drone ziturutse mu gihugu cy'u Rwanda zateye ibisasu ku kibuga c'indege c'Ikavumu. Bavuga yuko zaje zituruka aho bitwa Icangugu, ngo zari zigenewe gutera ku birindiro by'abarundi Wazalendo na FARDC. Abo ba RDF bakeka ko bari abo basirikare ba Wazalendo na FARDC ngabo z'u Burundi, ngo vyari bikeka ko yuko boba bari bamaze kuba bazenguruka ikibuga c'indege ca Kavumu. Amakuru yizewe neza mumaze mutaramenya nuko ingabo z'u Burundi FARDC na Wazalendo aribo bamaze kuba bazenguruka kino kibuga c'indege ca Kavumu. Rero zino nyeshamba z'u Rwanda amakuru zabaye zayarose nkeje niko guca bategura ibitero by'amadrone ivy'indege zitagira abapiloti baza kurasa mu nkengera z'ikibuga c'indege kugira ngo bikunde banetralize canke barase FARDC FDNB na Wazalendo bave muri ivyo bice, kuko vyari vyamaze kugaragara neza yuko bamaze kugota ikibuga c'indege ca Kavumu nkuko amakuru yacu abandanya abivuga. Nkuko amakuru yacu abandanya bivuga, izo drone zari zirungitswe kurasa ingabo za FARDC, ingabo z'u Burundi na Wazalendo nkuko nandevuze basanzwe bari muri iyo micungararo y'ikibuga c'indege ca Kavumu. Ariko izo drone ntizashitse kuri cible canke aho zari zigenewe gushika, bituma ziturikira mu kibuga c'indege aho zari zisanzwe ziri. Ndibaza muri ko murakurikirana amakuru y'inyakuru byo mu Rwanda aho bariko baravuga yuko ngo ari bigwanisho vyiturikije ngaha mu kibuga c'indege, abandi babo kavuga ngo bariko baraturira ngo inkoho ngo n'ibigwanisho amabombe ngo vyari bishaje. Sinzi yuko abazi vya gisirikare yuko iya mabombe n'inkoho bishaje babiturira, rero no kumburi ababizi murashobora kuza muri commentaire. Ariko amakuru yize amaze kuronka nuko bino bigwanisho canke zino drone zari zije kurasa aho ingabo za FARDC na Wazalendo n'ingabo z'u Burundi bari mu micungararo y'igisaka aho bamaze kuzenguruka igivuga c'indege ca Kavumu. Rero M23 RDF niko guca bategura ico gitero kugira ngo bahashe zino ngabo ziri mu micungararo y'ikibuga c'indege bahave biruka, ariko ntivyaboroheye kubera ko basanze bonyene aribo birashe aho bahagurukije ano madrone kuri kino kibuga c'indege kugira ngo arase mu micungararo yaho. Ariko amakuru yizewe nuko izo drone zitashitse kuri cible canke aho zari zigenewe gushika, bituma ziturikira mu kibuga nyene zirasambuka cyane. Kandi ndazi yuko inyeshamba z'u Rwanda zizogereza guhakana ibi byabaye ngaho mu kibuga c'indege, ndetse twabwira yuko hari abasikare benshi bahakomerekeye, abandi barapfa abandi barahunga, kuko murumva neza yuko boba bari bibaze ko ari bitero vya FARDC aho benshi bakwiragiye imishwaro. Ariko amakuru tumaze kutohoza y'ukuri nuko bino bigwanisho zino drone zaturikiye ngaho mu kibuga c'indege ari iki gisirikare cy'u Rwanda. Kumbure hoba habaye ico bitwa désordre canke niba mauvaise arrangement de matériel ku gutegura kweganya ibikoresho nabi, pardon, bituma ano mabombe aturika. Ndibaza mwari mwabonye kino mu ntango y'ikino kiganiro natangwe n'abacishije mu mafoto amavideo plutôt, aho mwabona yuko abantu benshi bariko baragira ubwoba yuko baba barashwe. Ariko amakuru maze kwizirwa tumaze kuronka ndetse dushobora kuba tworonkera n'ivyemezo nuko Alexander cy'u Rwanda RDF cirashe mu bintu navyo bitazi mu gihe bariko barategura umugambi mubisha wo kurasa ku ngabo za Kongo ndetse n'ingabo z'u Burundi ziri muri irya micungararo. Ariko ano makuru yamaze kuba dushikaho atakibazo
na kimwe singomba kubarambira muri kano gatondo kacu kuno munsi nabemereye ndababwira yuko igihugu cy'u Rwanda kikimara kumva yuko President General Major Chief Commando our President General Neva yongewe kwizegwa n'umugambo uri ku butegetsi kuserukira mu kibanza cy'umukuru w'igihugu mu matora azoba mu mwaka wa 2020 na nindwi bameze nk'abapfuye ahubwo bameze nk'abakubiswe inyundo mu mutwe nko makuru yacu abandanya abivuga ni byinshi byagiye biravugwa canke abantu benshi mutabashije kumva niyo mpamvu ngira mu ndabashire mu butumwa ngaha ubusesanguzi bw'uno mwene wacu w'umunyarwanda yashoboye kudushirira mu Kirundi ndetse aranatubwira ibijanye n'ingene abanyarwanda benshi cyane badakunda inkotanyi bari bishakira yuko General Neva agaruka ku butegetsi. Kurundi ruhande mu gihugu ca Kongo abazarendo bo bagyehewe cyane batamvye baratarika bumvise yuko Chief Commando our President General Neva ariwe yongeye guhabwa ikiringo kigira kabi cyo kurongora Burundi ikiringo c'imyaka igera ku ndwi. Murumva neza yuko ibitari bikezi byo azoba yamaze kubikemura. Singomba kubarambira cyo kubabwira byinshi, ndabasabe mukurikirane ino video ndabacishirijemo ngaha muri kino kiganiro. Yes, ndibaza muragiye gukurikirana ubutumwa n'ubusesanguzi bw'uno mwene data ashoboye kutugezaho. Ndizera yuko mwabwakiriye neza kandi mutwereke urukundo cyangwa mumwereke ko mwamwishimiye bivanye n'umusesanguzi bwiwe muri commentaire kuza kutubwira uko wumvise ikiganiro ndetse n'ivyo waneguye kugira ngo tubandanye tubikosora tubishire ku murongo. Making sure ko wamaze gukora subscribe utarabikora ubikore udutera iteka hama ufyonde kuri like ni ingenzi bituma bino bigano byacu bigera kure kandi hashoboka. Ndabasaba kandi kuza muri commentaire mugira ico tuyazemwo. Jewe nitwa Cody the Black ini BM4 News turongera mu bindi biganiro. Bye bye. Woba wifuza kuja korera hanze y'igihugu na cyane cyane Dubai, hariho benshi tumaze kwifashamo. Akabijya kacu tubafasha kuronka visa byoroshe no kubaronkera ubuzi tubaronkera no gukurikira ubwubatsi construction, ubushoferi driving, gushikana ibintu ku mukiriya delivering, gukora mu bubiko bunini bw'amasosiyete warehouse, gucungera ingo amasosiyete n'ibindi abo twita aba security. Hejuru y'ibyo tubafasha kuronka visa byihuse kandi ku kabeyi katavuna. Dusange muri Mairie de la Ville, bureau numéro 6, canke mutwakure kuri +971 50 88 13 005 canke +257 79 90 29 73. Kuronka akazi hanze y'igihugu biroroshe cane, hasigaye amahitamo yawe. Ubuvuzi kama Good Life ikorana na Agevu mu Burundi irabahaye ikaze mu ivuza indwara zitandukanye kandi zibabaje harimo amibe, estoma, umugongo, prostate, amaso, ishano, diabete n'ibindi byinshi. Dusange Centre Ville, Boulevard de l'Icona, numéro 5, urenganye gato ikiraro, mu Kanyosha kujya gatanu hamande y'isoko no mu Gatumba ku ipoto ya 34 canke mutwakure kuri 67 95 46 56 canke 62 98 83 41. Hamwe na Good Life twitwararika amagara yanyu nka yacu. Ndagira ngo nkubwire ku birebana n'igihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi President Evariste Ndayishimiye ku mugaragaro izuba riva bakomeje hano i Kigali narababwiye nti iyo bari kuvuga ngo drone ngo zakiriwe ngo amamodoka ngaragenda ngagira ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo bubaka ikinyoma bahereye kuri zero. Nukuvuga ngo icyo kintu cyose ikinyoma n'ukuri niba byubatse 100%, ikinyoma bacyubaka baragikuririza birumvikana bashobora kucyubaka gihereye ku 10 99 gasigari ikinyoma cyangwa se percentage zikaba zahinduka, ariko buri gihe bagira akantu baheraho
gusa bitabujije yuko baza bakanakubita aho ngaho ikintu kidafite hepfo no haruguru aho naho nuko nguko bihagaze. Nicyo narinje kugira ngo nkubwireho kuri izi nkuru zirebana n'u Burundi. Evariste Ndayishimiye yamaramaje, indege zahageze, ntago ari izo gucunga amahoro, ntago ari izo kubika muri stoke, ahubwo ni muri wa murongo wo nibazibuka kugura intwaro bamaze kugera muri Bujumbura. Ntago ari uko nguko abarundi bameze hano, bamaramaje kabisa. Ubundi aha hantu niho ngiye kurebera Kongo niba yaramaramaje cyangwa se bo izayabye ngo bareke bavuge ngewe nkori. Hano James Swan aravuga ngo baje gushyira mu bikorwa 277 iyo ni resolution yafashwe 2025 murabyibuka. Hamwe nyuma yaho baraza kongera bafata 2808 iyo nayo ni yindi resolution yafashwe nyuma yiyi ya 277. Aha rero ahangaha yo bavuga ngo baje kubishyira mu bikorwa, hanyuma kandi bakagaruka bakabwira FARDC ngo nirekera aho ngaho kugira ibiki ngo gukoresha drones. Aha niho ngiye gusuzumira Kongo niba yaramaramaje bivuye ndaza gushingira ese Kongo irabyemera ko tubona yafashe umurongo wo ati turabatwika nta bindi mutubwira, mukore ibyo mukore, twebwe ibyo dukora byose turabakora tubatwika. Aha ngaha niho ngiye kureba Kongo irakomeza ihagurutse drone, ihagurutse Sukhoi, kugeza none aha tuvugana ibyo nta kabuza rwose inyeshyamba bari kuzishiririza, bari kuzikubita recto verso. Hanyuma nindangiza nzaza mbabwire nti Kongo irakomeza ije mu mutego w'abazungu, atariko nanone twebwe nk'impirimbanyi z'aka karere turakomeza kugenda icyizere cyacu kiyoyoka. Bivuye kuki? Bivuye yuko iyo bambwiye ngo hari ibyo bemeranije, mwumva ngo Kongo ngo yemeye gukora ibi, mwumva mu kanya ngo Dede ngo yemeye ibi ngibi, nge birambabaza. Ariko ikimbabaza kurushaho kikanshengura umutima ni igihe numvishe ngo Dede ngo asubiye inyuma, ngo Dede ngo yakoze uduki two guca bugufi. Nge nkeneye ko akomeza agahagarara mu mwanya ahagazemo, hanyuma n'abandi nabo bakaza bagatwika, hanyuma yabatwika tukayoboka kabisa, tukavuga ati abanyarwanda nitwe gihugu twenyine twaremewe kubaho tubabaye, duhigwa n'abakabaye baturengera. Hanyuma kandi bisobanure yuko na Kongo nayo mbese dusangiye gupfa no gukira. Aha ngaha mumpe igihe, ntago ndamenya ntese koko Kongo ibi bintu irabyemera, ni ukuvuga ngo reka ko nkibikire. Hanyuma ndagira ngo nkubwire ku birebana n'igihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi, Perezida Evariste Ndayishimiye ku mugaragaro izuba riva bakomeje hano i Kigali. Narababwiye nti iyo bari kuvuga ngo drone ngo zakiriwe, ngo amamodoka ngaragenda ngagira ibiki, ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo bafata, ntabwo bubaka ikinyoma bahereye kuri zero. Ni ukuvuga ngo icyo kintu cyose, ikinyoma n'ukuri niba byubatse 100%, ikinyoma bacyubaka baragikuririza, birumvikana bashobora kucyubaka gihereye ku 10, 99 gasigara ikinyoma, cyangwa se percentage zikaba zahinduka, ariko buri gihe bagira akantu baheraho. Gusa bitabujije yuko baza bakanakubita aho ngaho ikintu kidafite hepfo no haruguru aho naho naza nkakubwira nti aba bantu bari kuturagira. Hanyuma ndagusabye, aha ni mu Gisaka TV, nitwa Gisaka. Nge hano tuvuga geopolitique n'umutekano muri aka karere, by'umwihariko tuvuga ku birebana n'u Rwanda. Ndagusabye reba aho hasi kandi subscribe, ukore kunzogera, hanyuma wongere urebe ahari igikumwe, icyo nicyo gihembo cyacu nk'uyu muyoboro, ukandeho kugira ngo uduheshe ububasha bwo kugera n'ahandi tutaragera none ahangaha. Ibyo ngibyo rero numva atari ibintu biri kugore, bikorera wese twigendere. Mwifuje rero komeza ugire weekend nziza. Turi ku cyumweru tariki ya 26.
rero gira weekend nziza rwose, ariko nawe niba uri mu mirimo ibintu bikugendekere neza kandi nawe bitameze neza, ndagusabiye ngo Imana ikubi hafi, kandi nawe umenye ko ejo cyangwa nyuma y'isaha imwe ari wowe uri buze kuba uri aho ubona aho abandi bari uri kwibaza ati bariya bo batanze iki. Reka twikomereze mu nkuru zacu. Evariste Ndayishimiye nari maze kubikubwira nkubwira ukuntu abantu bo kwa Dede iyi nkuru bayubaka batayubakiye ku busa. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo bavuga ngo ni drone 5,000, ndagira ngo nkubwire yuko bakiriye drone 3,261. 3,261 nizo drone zimaze kugera hariya hantu. Hanyuma ubwo turaza kwibaza atese izindi ziri mu mayira cyangwa yari iyo package n'undi nta kindi gisigaye, ariko mu gusesenguza ahubwo nge mbona ko byanze bikunze zizagera no mu 10,000. Ubwo nyivuga ibi bya drone no kuri iriya nkuru twari duhereyeho ya James Wane, ariko uvuga ngo Kongo ngigomba ngo, ariko ntago yabavuze mu mazina, ariko abantu bari gukoresha amadrone cyane rwose n'indege, nubwo na 23 n'abaruko, ariko cyane cyane hano hantu mbandi kubona yuko ari gushaka guca intege uru ruhande rwa Kongo, kuko ari umwihariko warwo. Ku butaka operation zishobora kuba nkeya, ariko by'umwihariko mu kirere ho rwose bari hejuru. Ni nko kuvuga ngo ni Uburusiya na Ukraine biri guhangana, no kuvuga ngo Kongo hari imeze nk'Abarusiya neza neza. Hanyuma izi ndege rero kuki njyewe nari nirinze kuzivugaho ibintu byinshi, kuko navuga nti reka kandi twongere reka dutegereze turebe zinahagera, ubundi zihagere. Turavuga menshi nta nizaje uretse ibyatangajwe kubitangaho ibitekerezo. Reka noneho dutegereze zinahagere tugire ibyo tuvuga. Zanahageze hari na echantiyo zahageze bavuga ati koko za drone zahageze. No kuvuga ngo ku munsi w'ejo drone neza hariya i Bujumbura bamaze kuzakira, bazigeza mu bubiko buri safe, bufite abayobozi batari nka babandi bari gukurikiranwaho bo bakuye ku nshingano babikaga bacungagira stock ya base ya camp base sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo. No kuvuga ngo byavuguruye. Hanyuma ubwo indege ziba zirahageze. Hanyuma ukamenya ngo zahagera zitahagera hano mu burasirazuba bwa Kongo. Kongo nubwo intambara iraturika bitewe nuko abo barangaza, ni ukuvuga barangaza Kongo bagira ibiki. Uyu wa MONUSCO James Wane yaza akababwira ngo murekere kurasa, ngo ibiki, ngo drone ngo mube muzigumishije aho ziri, ngo mube muretse. Ariko abarundi bo mu mwanya wabo bameze gutya. Iyi niyo ya ntambara. Ntago ziriya drone z'u Burundi ari izo kuza gushyira mu bikorwa amasezerano, kuko bombi babe Kongo babe Burundi ndetse n'u Rwanda bose barabizi yuko ibi ngibi biri kuba ari ibintu bidashobora guhagarika iyi ntambara y'akarere. Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi kiri muri ibi bintu rero njyewe nuko nguko bihagaze. Nicyo narinje kugira ngo nkubwireho kuri izi nkuru zirebana n'u Burundi. Evariste Ndayishimiye yamaramaje, indege zahageze. Ntago ari izo gucunga amahoro, ntago ari izo kubika muri stoke, ahubwo ni muri wa murongo wo kuboneza ese buri ruhande ibikoresho bimeze biti, biri tayari, cyangwa nibazibuka kugura intwaro bamaze kugera muri Bujumbura. Ntago ari uko nguko abarundi bameze hano, bamaramaje kabisa. Icyo biteguye ni umuriro.